Selleks, et olla küberturvalisusest targem, pead sa teadma, mis asjad on internetiga ühendatud ja kuidas neid kaitsta. Teadlased ja insenerid on teinud võimalikuks, et masskasutusse on jõudnud nutikad tolmuimejad, kellad, pildiraamid, printerid, telekad ja hulk muid erinevaid seadmeid. Kõik need seadmed ühenduvad interneti ruuteri abil. Sellepärast on oluline ära muuta ruuteri tehase parool ja vaadata üle muud turvaseaded. Näiteks, sinu mobiiltelefoni SIM-kaarti parool on alguses ju 0000 või 1234. Kuna see on lihtne, siis see on ka paljudele teada ja seega avalik. Näiteks, kui sinu kodune ruuter kasutab tehase parooli, võib mõni kurikael selle üle võtta ja printida välja tuhandeid kassipilte või panna sinu teleri suvalisel hetkel mängima ja häirida sellega sinu öörahu. Halvemal juhul võib märkamatult sinu ruuterist ja sellega ühendatud seadmetest saada ka relv, millega rünnata kooli või kohaliku haiglat. Sellepärast on iga uue seadme puhul oluline kohe alguses üle vaadata turvasätted ja tehase paroolid. Kuidas seda teha? Selle info leiad seadme manuaalist. Kui manuaali kaasas ei ole, otsi internetist seadme nime ja mudeli järgi. Kui kontrollid üle ruuteri ja teiste koduste seadmete turvasätted, oledki targem.